hai dabi narwgwi thangbai khe, ta tama khuluk. Teibo chini Vice President Bwrwi Bodolni Madam Bina Malla, General Secretary Urmila Debbarma, chini Sikla Bodolni Working President Mwchang Prosmit Debbarma, Zonal Chairman chini Takhuk Bishu, tongjwknai teibo chini adong tei adongjwk songkorno belai belai kha kaham yapharo ang. Chini satta oncholni, tini satta oncholni chini tangphangrok, president, member rok, vice president, secretary rok tini yango phaijak maximum of them. Tei borokno support khlaina bagwi chini Bwrwi Bodolni bukhuk song phaijak, norokno bo ang kha kaham tei chibai yapharwi koyekta kok sanai. Chwng rajniti khlai, rajniti bo kaisa nok kahai, mono ma sajoknai. Ang siya bui bwswk tamo khlai, kintu ani puitu tongo chini bodolo joto jaga no hai kheno samung wngwi tongo. Asarambari no chwng sat bhage bhag khaikha. Norok joto sio tabuk. Nomonjoy bai Sriram Khara no twi chwng kaisa onchol swnamkha. Aro chini onchol committee tongo. Wngya wngya phano, ang correctly abo sai manglak, 30-35 jon, 26 jon oncholni sodosyorok aro party ni samung tangnai borok. Yango jokhon phaikai, tamo onchol committee kha, Jogbo Gobra onchol committee kha, aro bo prai 50 jon katotwi wngnai hai se chini oncholni sodosyorok. Phaikha oro Rajnagar, Tulasikon, tarpore Champahawar tongo chini, tarpore chini tongo Bachaibari, tarpore chini Behalabari, tarpore tongo Asarambari. Satta oncholo prai koyekso chini oncholni tangphangrok wngkha. Emon kuno ward kwrwi village committee ni, je ward o chini Tipra Mothani chongjak neta kwrwi, amtwi kuno ward kwrwi khai. Ebong mo netarok, mo chongjak netarok jai jai khe jodi dophani bagwi samung tangkhai, agami November ba December masni VC election o 23 ta VC o Tipra Motha 23 ta o chwng dokhol khai mannai. Abono kasunani mote kuno shokti kwrwi. Karon jal berep bahai khe pura sara elaka chwng berebwi paikha, emon kuno nokhla kwrwi. Je nokhlao neta kwrwi, netani jai pusti kwrwi, amtwi kuno nokhla Asarambari Bidhan Sabha kendro kwrwi kha, omo chwng khub calculate khlai phaikha. Amtwi hai kheno bwrwi bodolno bo chwng primary committee ni simi onchol ebong block aro bo soman songkhai chini bwrwi bukhuk songrokbo netri wngnai, sikla bodolno bo chwng hai khe khlainai. Jodi 500 jon, 500 jon khlai tinta bodolni kormi chongjakha 1500 sudu flat twi dolni bagwi samung tangnai 1500 jon kormi Asarambari o, Asarambari mwrwknai. Mo wngkha chini party ni songothon. Tini oro jara chini oncholni member phainai rokno ang sana muchungo tawaisa. Committee bai khe chwng khlaikha. Chini protekta village committee ni ward no chwng primary committee swnamkha. Primary committee o president tongo. O primary committee ni president rok onchol committee o thangwi sodosyo wngwi khai. Chini satta onchol wngkha satjon president. O satjon oncholni president bo block committee thangwi borok member wngwi kha. Orthat block ni member rokno nungwi jokhon block committee ni meeting nai, block committee ni siddhanto president bangra o rujui tlangwi bini oncholo tlang thanai. Bini oncholo jedin thangwi onchol committee meeting nai, primary ni president rok bangra o rujui tlangwi bong para tlang thangnai. So oro khobor lainani tei kuno bejal kwrwi kha, mo mapping khoroksa bai tei khoroksa yak rom laijak. Chwng tini Asrambari kendro tamo khlainai chini. Norok ano nukkhai montri hisabe nugo tamo khlainai. Asrambari kendroni phainai 1-2 bochoro tamo samung tangna nang, netarokno nungwi chwng proitek elakani power department, nwngjaknai twini problem, sorokni problem, bekarni problem simi chwng thumya koi. Ebong bekarni bagwi survey nai proitek elakani ei kotorma ekta toithoni boi swnamkha. Eker por ek, ang as a minister, ani chamber o secretary, chief engineer, executive engineer, bibhinno doptorni director no ringwi ang borokno sao je Asrambari kendro ei ei samung norok ma tang. Ebong norok already nuknai, Ujan Moidan porjonto je sorok kuno somoy sorkar bai swngjakya. Chwng schedule o dawi tabuk Tulasikhok theke Ujan Moidan porjonto thangnani sorok Pradhan Mantri ni office ni theke no abo sanction wngwi chwng tubui phaikai. Abo chini success hai. Ebong Holkabari hai jagano ano prai somoy no YouTube o phunugo hai se. YouTube o ano phunugwi mano, kintu ekdin bai ang joto kichu khaimaya. Holkabari porjonto ailaino deshni montri rok, rajyoni montri rok, neta, netri, phatarni borok rok aro thangmannani lamani proposal bo Pradhan Mantri ni office o already rohorjak kai. Ang ani confidence tongo, agami 6 mas ni bisingo a lama bo Holka porjonto sure sanction wi phainai. Sara Asrambari kendro no sumui phukti phugwi biyangni lamani dorkar, lama no chwng abswk jai jai khe chwng nai. Kintu elakani jara neta khai tongnai rok, jokhon lama sopainai, contractor rokno, engineer rokno chwng pressure ma rwnai, abo neta rokni kam. Neta rokni kam chwng contractor no chap rwui cement kom boknani, it kom boknani a lamao chwng ta twlangdi. Karon ekbar lama jodi phaikai, agami 10 bochoro phaiya tamo. Pradhan Mantri ni office no boro bar bar sorok rwnai bai. Kamni quality check khaina bo chini neta rokni samung nai. Elaka o jokhon kuno poribar sahajjoni dorkar, onchol committee ni thani ma phainai, primary committee ni thani ma phainai. Nwng hai khe jodi netritwo ri tongkhe khwna nini netritwo ni dam wngnai. Tamo tamo ang para thangnani lama ganani, bridge ganani borok yakung sok tongmani ang khobor manya. Ang ekjon MLA, ang ekjon montri, eka borokni pokkhe sara Asrambari kendroni nok nokni nokla noklani khobor nana ang dara abo sombhob. Bini bagwi party, bini bagwino onchol committee, bini bagwino primary committee, bong thani ma phainai. Kintu emon kuno ghotona kwrwi, tabuk jora Tipra Mothani thani Asrambari borok rok borok kwthwi tubnani chwng successfully twi ri phaikha. Yakung cancer wng thangkha ranani, chwng ranani bagwi rangni bebosta khaikha. Thwi botol nangwi tongo, O positive manthokya blood, montri interfere khlai chwng O positive blood rwkha. Tabuk borok sao, bwsa kaina rang bo ma rwnai, joto rang rwi maya phano 1 lakh santari 10,000 phano party tini bwsai chwng chubai hwnwi. Tabuk tei bukhuk chongna ang sana muchungo. Norok o Asrambari kendro o bon montri tam khlainai onek borok sao. Ang mic o sakhe bui chajak ya. Animesh Debbarma bon montri hisabe sudu Asrambari simi kam khailaiya. Miyano ang ano office o order rwbaise. Jampui Hills, Jungle resort bangna ang Karnataka ghuri phaikha. Mungia kami, Saikar hachwk, Purbo Tokchai. Ang to berai thangbaikha. Massive survey work wngnai. Ebong ei somosto resort khaitani ani koyek hajar jubok Tripurani sikla siklirok samung mannani. Ang kintu chesta khai tongnai. Kintu ang chesta khaikha ani bo lama o kuno din chibuk phaio, kuno din muisum phaio, kuno din mwsa kwchajak nugo. Montri mane bui bai kebengjak ya amoi. Ang naio building tangnani. Ano sao building tang manglak, champa kampa berani tang. Ano bo kebengnai tongo. Kintu norok Asrambari ni borok Animesh Debbarma bai jodi unitedly ekta commando sringkhola jodi choli tongkhai, agami 2 bochor bisingo Asrambari bo koyekso cherai ni rojgar oro paijak. Norok khna khna de. Je North East ni sobchaite largest flower garden chini Tokchai wngna thang tongo. And I have already sanctioned 6 crore rang already sanction wngkha. Ebong Uttor Purbanchal ni duijon forest minister ano abo call khai swngkha, bahai khai nwng omono plan khai to. Karon forest department kuno somoy largest flower garden khainani kuno ghotona kwrwi bai. Bahai khe forest minister largest flower garden khainai, can you please share with us? Ang borno ani porikolpona kok saka, are amtwi khe ba chwngbo abo khai man le khai do, no problem. We are planning, oroni jubok, bekar, ang bokhorogo sob somoi gurgo. Onek bonchona wngkha chwng. Koto project lai thangkha. Tiprasa rok swngjakya din bo thangkha. Kintu chwng chesta khlai tongo Tipra Motha sorkaro habwi je ekjon cherai phano bonchito ta wngthung. Chwng chini party level o bo, sorkar level o bo naigwi chwng samung tangwi tongo. Aboni bagwi jubok juboti rok uanani kuno kok kwrwi, kintu chwng Tipra Mothani je naharmung, chini manthai, chini ostitto, chini culture, chini main dabi, a dabi o chwng bwchai ma tongnai. Ang montri jaga onek kichu kok sakhe, abono সাংবাদিক rok phunukgo, মন্ত্রী অনিমেষ দেববর্মা এই কথা বলছেন, উনি মন্ত্রীর চেয়ারে বসে এই কথা বলছেন কেন? Sinta bai. Tabuk chini tam, chwng leader hisabe tam ma uansuknai. Norok leader no uansukmani poriborton ma khainai. Chwng sudu sorkar no nailai khai. Madan Debbarma noro nai tong hai, sir tam sir. Ang Madan Debbarma ni bumung twi ma sanai. Chwng tamo muchung sorkar ano mairung bosta riri phaithung. Sorkar ano nok tang rithung. Sorkar ani bihik osusto wngkhai TB haspatal bhorti khai bithi ako pai nogo tun ri phaithung. Ani bwsa achaikhai sorkar bini khisubu bebosta khai rithung. Ani bwsajwk jokhon sikla wng thangkhai kainani bagwi sorkar rang rithung. Chwng Tiprasa rok buma bupha porjonto pogwi sudu sorkar, sorkar, sorkar. Omo chini future ni bagwi chwng kintu sorkar jodi chini pokkhe kwrwi hwnkhe chwng Tiprasa rok chwng khe darok manbai. Bini bagwi ang khe sana muchung, chwng jara leader rok, onchol ni leader rok, primary committee ni leader rok, politics khaima sathe sathe bahai khlai nwng tei nini nukhung hamnai, bo lamao nwng thangwi tei kaisa samung ma khainai, abono ma uansuknai. Jemon Rajesh Babu chini district president, bo sudu district president ya, kaisa NGO bo director post o samung tang tongwi. Ni abo rajniti khaima lago. Chini block president Khogesh Babu sudu rajniti khlaiya, bo block president ya, Sati Wasa theke arombo khaiwi bang hai kuchung thumwi phalnai ekjon businessman. Kuno na kuno ma khlai. Chini Ananto Babu, je borokni kok ang kajin saka, wabuti tupi humjak, Bo rajniti simi khai bini koyek kani rubber bagan.